Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Odia zache abale zimene mwandionesa apa mwandidabwitsa kwambiri. Tikuchokera uku ndimanena kuti ayi kwada tiyeni tingokhasula tionane mawa ndiye kuti ayi anthu alipobe. Ine ndikuthokozeni kwambiri pa chikondi chimene mwationesa. Uthenga umene uli pano siwa inu nokha, muutenge upite pakhomo panu, upite m'mudzi wanu, upite mudera lanu, chifukwa uthenga wabwino omwe mukapita ku church akalalikira ukafika amati ku church ku amati zakuti ndicho linga chonena kuti siku la chipulumutso onse akumva uthengawo akatani kodi akapulumuke. Chisankho cha chaka chino ndi chisankho chosiyana ndi zisankho zonse. Chimodzi mwa icho chimene chili chosangalatsa ndichonena kuti pali anthu amene analamulirapo dzikoli ali ndani anda pomwepo, pali ena monga ine sinalamulirepo ndili pomwepo. Ndiye nokha muziyang'ana awa ali a president tinakhala bwanji chikukumtima, awa ali a president zinakhala bwanji chikukumtima, awa atilamulira chikukumtima, uyu sanatilamulire koma mbiri yache ndi yotani chikukumtima. Chisankho cha chaka chino sichoyendera kuti alandira t-shirt, sicho titalandira nsalo, sicho titalandira ndalama, koma pakhomo panga moyo wanga. Pakhomo panga chani kodi mabwera pano usiku sizachibwana ndi nkhani ya moyo. Inuyo mukufuna kuti pakhomo panu muzikhani chakudya. Isima Malawi muno mwachitika chinthu choyipa kwambiri chimene ndikufuna kuti ineyo Mulungu akandithandiza ithane nacho. Nkhani yake ndi iyi: kupanga chakudya kukhala chinthu cha ndale. Nsima ndi moyo, koma nsimayo ndikuyika pa ndale. Mutivotere, tikuyena ni chimanga, tikupasa nifetereza. Ukamuze kazi tikukwatira ndiza kugulia sima. Zona inu kudya ndi nkhani yokambirana. Mukamapanga chisankho kuti mufuna anthu akuvotereni, simungamanene zoti mundivotere, mukativotera ifeyo muzidya, mukativotera fetereza, mukativotera iyayi. Zimene zonso pachizungu amati give, zimene zonso ndizoti zizichitika chifukwa ndi ufulu wa wanthu ukapita kudya. Sizo tizakotiso nyayo kona ineyo petereza kagawe ineyo sitikufuna kuna petereza umawarusu ati mavotere iyayi. YCP, YPP, UTM, aliyese kola ngati aliwosowa ndipo yetu anakutakuja atu amadavota kuvota ati kudia tikopoteleleka. Kudia is a human right. Kudia ichitu akaenako kuvotera kutikakoina kuti atikamata tukuleka nchito tupaza nchito zikale sowona amene kubaleka nchito chitoya kuwati apusiwa mwaka drama mwaka za maitipe chikaliwe chila Alibedu abanga kuri batima bena ngazimediye. Headquarters ya Mulaki, Maboma man,
anthu amafika kosa zidayi chani kuofesi amafika nthawi chani munthu akupita 10 koloko kuntchito ntchitoyo yambu yache ntchito zolembedwatu munthu walembedwa ntchito kumapeto kulandira salari yosadula kufene kutikuba munthu kugwire ntchito oyenerera. Azimayi akachoka kupita ku chipatala zibambo kupita ku chipatala akala ndito bwino apasute mankhwala. Ziko lino muli anthu ambiri madokotala ali ku England anachoka kunoko, muli anyamata ambiri ali ku maiko akunja anachoka kunoko. Chifukwa chani? Zochitika mziko muno zimaning'ina sakakhalemo. Tipange kuti dziko lino amene anapita kunja afa chonyanyala abwerere kwawo, pali ena kuno akuvutika. Mwananga anachoka kalekale, mwanayo afuna achoke kuliyeko abwere kuno akulephera. Uko akuvutika kunoko ndi kwawo. M'Baibulo muli mawu usamphike mwana wa mbuzi mtanga wa mayache, usaphike mwana wa mbuzi mumtaka wa mayache. Mtaka ndi moyo, sungatike mtaka mwe ukuphika mwana wa mbuzi momo. Mulungu akukana. Malawi asaphikike muziko lake. Inu tusi akapolo chaashino akapolo sikuti ena afe tapasudwa maudindo nje kuti tapambana kuposa inu. Mulungu anangosankha kuti iwe ndikukutenga ukhale apa chifukwa iyeyo sangasike kuzapereka fetereza, sangasike kuzakulemba ntchito, sangasike kuzakuyang'anira chipatala. Mulungu amalowa mwa anthu kuti athandize anthu. Pamene malowa Mulungu, Satana amalowa pati pomwepo. Ndiye tiope Mulungu, boma liyendere chilungamo ndi chikondi. Mbava zimangidwe, osagwira ntchito achosedwe. Anthu amayiko akunja obwera kumaba kunoko athamangisidwa zipita kwawo. Ziko kuyendesa ziko musanamizidwe. Ine ndili momwemo ndine vice president nzosavuta koma zipwirikiti. Nakamba kuti aliyese pambuto yake, iwe ukupika nsima, ukupika ndiye abwera wina sana uzuri apike nsima akuyika mchere. Koma wapasuka kupika nsima ndio ulayika mchere wina abwera ayika soda iyeyo nsima ndi yache. Mboma zimachitika zimene zozo. Awa akagule fetereza, kokula fetereza apo mupeza ena osakuzidwa akulwa pati mafuta avutawa muli akanganya ena alowerera. Njene ndikamakamba kuti mboma muli anthu akuba abale, sindikudana ndi munthu, ndikudana ndi chitidwe. Ngati mboma mulibe anthu akuba chikuvuta ndi chani? Ngati mboma mulibe anthu akuba chikuvuta ndi chani? Mitengo ya zinthu ingokwera ngati asuta chamba. Lero alipo anthu apo kugulisa mbatata kapena nanazi, mbatata, nanazi, masamba, kupeza ndalama zuwa seli ndalama yake kuti akagule buledi wosakwana, kuti akagule wosakwana. Ngani ina imene ili yovuta imene nditu angeno kumwambako akamaona amati koma anthu inu mukuziwa kuti ziko lizatha, mukuziwa kuti muzalangidwa. Zoona munthu mmene alili munthu mmene Mulungu anamulengera munthu ayenera azisamba. Umunthu kusamba sikuti amasamba kuti ndolemera. Wosauka asambe, wolemera wosauka atani kodi. Ndiye munthu kuti asambe pafunika sopo. Koma kuti ukambeze sopoyo wadula ndiye akufuna munthu we usamasambe. Kusamba ndi basic. Kusamba ndi human right. Kudya ndi human right.
koma lero kuti munthu asambe akuchita kukhesera thukuta. Ndiyena amanena kuti ayi muli mboma momwe inetu ndikukutchalenjani mukafufuze palibe ndi ntchito imodzi imene ndinapasidwa imene ndinabapo ndalama imene ntchitoyo sindayikwanise. Ndimadziwa kunena kuti anthu akumuzi alipo wina wake wopanda dzina wovutika akugulitsa thobwa ndalama yake mtumba 3,000 5,000. Ndiye ifeyo tili mboma tikulandira magalimoto aulere bendera chani kumwama mati ya mkaka ndumaka mbera munthu ophika thobwa pali nzeru. Dziko lino kuti liyende sindikumisanso chifukwa ndikuzowa ndikunazoona. Ndipo ena amanena kuti ameneyi akuti mboma mukuba akuba anthu mboma akuba anthu mboma bwanji osamulula amene akubayo ntchito youlula anthu ndiyanga ine ndalipira ntchito youlula anthu akuba amale ineyo vice president ntchito yanga ndiyoulula anthu akuba. Munaona kuti vice president oulula anthu akuba ineyo ngati ndikunena kuti muli anthu akuba muno amene amamanga anthuwo anayenera kubwera. Inu mukuti muno muli anthu akuba mukatipase mayina ine mayina ndi apasi koma sono moti andifunse kuti akubawo ndi atiwo iweyo kuti anthu akuba waona kuti wakuti iyayi sizimenezo amene amamanga anthuwo abwere. Chimene chikopedwa chonena kuti ndikafunsidwa kuti wakubayo ndani ndikati ndi uyu alephera kummanga alephera kumanga koma chilungamo chake tiyeni okuba amangidwe. Dziko lino ndi abwino Mulungu analidalitsa muli anthu anzeru tiyeni tipereke mpata kuti anthu akangodi agwire ntchito zinthu ziyende bwino. Wadamu bwera kalekale ine ndikumupemphani kuti pa 16 mundi challenge ati ukanama sikuchedwa kucha ukanama sikuchedwa ngani ineyo pa 16 mukakavota muzakale pansi kuti tione sonalo ziko kuti liyende bwino chilungamo ndi chikondi doing things right. Basi inu aliyese wa inu kuli hapa uwaja zake kunyumba kilipo chipandi cha kuposa nitakulia mwadia zanu aliyese aliyapa nipapa yuku mwadia zanu uibe mulani aliyese wadia zanu mwadia zeche mwadia zanu wajazache aliye mwanani mukachonge musakale ni mulandi ambuye watu wakudalisha kudaliseji ziwo mwambi. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.